Oke guys, saat ini saya sudah di atas kendaraan angkutan umum ya guys, yaitu trayek Semarang Limpung guys. Kayaknya kendaraan ini sudah mulai jarang ditemui guys. Mungkin sudah kebanyakan sepeda bermotor kali ya guys ya. Coba saya akan nanti tanya-tanya sama Pak supirnya guys. Oke guys, sebentar lagi kita akan memasuki Kabupaten Batang guys, dan ini adalah perbatasan Kabupaten Kendal guys, Kendal dan Batang. Dan di depan sana itu sudah ada Gapuro Kabupaten Kendal guys, yaitu perbatasan Kendal dan Batang. Nah, sebentar lagi di depan sana itu sudah mulai kelihatan Gapuro Kabupaten Kendal. Selamat jalan Kabupaten Kendal, Jawa Tengah. Dan kita memasuki Kabupaten Batang guys. Ya, ini adalah jembatan Kalikuto guys, jembatan terpanjang. Dan ini itu adalah jembatan merah tol ya guys. Akhirnya masih penuh loh guys. Luar biasa, semalam hujan turun banjir guys. Dan ini adalah Gapuro Kabupaten Batang guys. Oke ya guys, sekarang kita sudah memasuki Kecamatan Gringsing Kabupaten Batang guys. Itu berarti kita akan segera memasuki jalur Alas Roban guys. Biasanya kalau ke arah Limpung, mobil ini tidak lewat jalur lama atau Alas Roban guys, tapi dia lewat jalur ke kanan lurus sampai pos polisi guys. Tapi karena saya nanti turunnya di Sentul, mau nggak mau harus lewat jalur lama, yaitu jalur Alas Roban guys. Oke guys, ini sudah memasuki Kota Mangkusari guys. Saatnya saya akan wawancara atau menanya-nanya pada Pak supirnya ya guys. Pak, iya mas, kenapa mobil jurusan Semarang Limpung ini sekarang sudah jarang ditemui? Tapi ya mas, yo saya kendaraan bermotor guys, lagi. Oh gitu. Iya puang, saya di kendaraan bermotor. Iya sih, ya kendaraan umum gimana sih ya mas? Kok jenengan masih narik penumpang, apa nggak rugi pak? Iya mas, kebutuhan hidup. Iya pak. Nah aku naik bener, orang narik penumpang ya orang mangan. Anak bojoku mani opo coba mas. Iya tak? Bener juga ya pak ya. Iya. Ya daripada nganggur ya pak ya. Lebih baik narik kendaraan umum ini untuk mencukupi keluarga bapak ya pak ya. Semoga berkah pak. Amin pak. Ngomong-ngomong, bapak ini sudah berapa lama narik kendaraan umum ini pak? Aku narik kendaraan ini semenjak masih bujang mas. Wow, itu sudah lama banget pak, sampai sekarang. Luar biasa pak, sampai sekarang ini masih ya seperti inilah. Terus iya meneh coba, yang penting ditekunin aja lah pak. Rezeki itu kan Allah yang ngatur ya enggak pak? Iya mas, pokoknya selalu berikhtiar dan selalu berdoa pak. Amin. Saya nanti turun di Sentul ya pak, di ojekan biasa. Oh, macam Sentul pak. Berarti saya lewat jalur tengah, lewat jalur Alas Roban ya. Oke guys, sebentar lagi kita akan memasuki
jalur tengah Alas Roban guys. Masih berapa ratus meter lagi kita akan memasuki jalur Alas Roban yang lama guys. Berarti saya nanti akan nanya-nanya sama Pak sopirnya lagi guys. Ini baru sampai pom bensin guys, dan depan sana ada pasar Melelen. Ini jalannya kelihatannya halus guys, rata gitu, tapi kalau dinaikin mobil terasa goyang-goyangnya guys, karena ini bukan aspal guys, ini adalah cor-coran ya guys, beda sama aspal. Kalau aspal dinaikin kendaraan itu enak halus guys, tapi kalau cor-coran ya seperti ini terasa goyang kanan kirinya begitu guys. Penumpangnya lagi pada ngobrol guys, biarin aja guys ya. Lumayan juga penumpangnya guys, alhamdulillah. Oke guys, beberapa saat lagi kita akan memasuki jalur Alas Roban yang lama guys. Konon katanya guys, di tengah-tengah Alas Roban sana, yang depan sana nanti ada warung goib guys. Katanya sih penjualnya cantik-cantik banget guys. Itu guys, ini dia, kita sudah mulai memasuki jalur Alas Roban yang lama guys. Walaupun jalur ini jalur lama, tapi jalannya sudah dibeton guys, atau dicor semua guys. Ada sebagian yang masih belum seperti ini belum nih, tapi depan sana sudah mulai dicor guys. Di belokan pertama sudah mulai dicor guys. Inilah cor pertama guys, belokan pertama guys. Wah, dulu di sini ada patung kendaraan guys, dan ini adalah sebelah kanan ini adalah pohon beringin putih guys. Konon katanya kalau ada monyet keluar dari pohon beringin ini, berarti menandakan mau ada kecelakaan di daerah ini guys, di belokan yang sangat tajam ini guys. Serem banget guys, ada suara-suara gitu guys. Jadi di jalan ini banyak sekali monyet-monyet guys. Apakah sekarang ada guys? Coba kita lihat aja guys. Kayaknya nggak ada monyet ini guys. Biasanya padahal kanan kirinya ini banyak monyet guys. Iya mas, biasanya ini monyet lagi oke. Wah, nggak ada monyet guys. Suasananya bikin merinding guys. Dan konon katanya dulu ada orang Lampung yang lewat sini dan berhenti di tengah-tengah jalan ini. Katanya ada warungnya ramai sekali guys, dan penjualnya cantik-cantik guys. Dan orang Lampung ini mau menumpang kencing guys, tapi penjualnya ini tidak berkata-kata guys, cuman menunjuk aja guys. Nah, daerah inilah dulu, disinilah di sebelah kiri ini.
warungnya, ceritanya di situ guys. Sumpah merinding guys. Ih, serem guys, ngeri banget guys. Ini kalau malam sama sekali nggak ada penerangan guys, sama sekali nggak ada penerangan, cuman lampu sorot kendaraan aja yang bisa menyinari jalan ini guys. Coba, ngeri banget guys. Di sini kalau malam banyak-banyak makhluk-makhluk gaib. Merinding saya guys dengarnya. Aduh, luar biasa guys. Aduh. Tapi masih ada 1-2 kendaraan yang melewati jalan ini guys. Karena jalan ini walaupun berkelok tapi tidak menanjak guys, banyak datarnya guys, jadi enak. Dan sebentar lagi saya akan turun berapa belok lagi ini, 1-2 belokan lagi saya akan turun dari kendaraan ini guys. Pak supir, terima kasih ya. Sama-sama Mas. Sudah menemani saya bercerita. Nah, di depan sana Pak supir, saya akan turun. Terima kasih ya Pak supir atas perkembangannya. Oke, terima kasih guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di lain kesempatan.